السلام عليكم، رضوان معكم مرة أخرى. هاد المرة donc j'ai promis ندير des vidéos هكاك sur les élections présidentielles en Algérie, mais donc il y a des priorités. Donc واش نديرو؟ On va en parler sur le problème de what's his name, François Hollande, كي دار هكداك. Donc هما قالوا لك بلي il a fait un commentaire, il a blessé la communauté algérienne. Donc انا شفت ال commentaire هذاك، شفت كيما نقولوا اللي قالوا لك هي اهانه للشعب الجزائري، والناس تقول لك اهانه للسلطه، للنظام البوتفليقي. Donc باش نوليو، لازم الواحد قبل ما يطلق هكذا برك الهضور لازم يولي شوية l'histoire، يشوف واش راه صاري في l'Europe، في فرنسا. Il y a des problèmes, il y a des coulisses entre les gens, les politiciens français. Donc الواحد اللي يعرف هادي donc يتفهم directement هذاك القول تاع François Hollande. Donc نوليو هنا نشوفو، هذا هو ال premier ministre كي جا وشكون جا معاه. Y a une délégation، كاين بزاف les ministres، بصح حنايا le ministre اللي خصنا باش نهضرو عليه هو هذا ديك Manuel Valls, ministre de l'Intérieur. Donc هو كي كان يهضر مع ال ministre de l'Intérieur، قال له الا رحت للجزائر qui va nous quitter، يروح للجزائر، هو ولا déjà من l'Algérie. Ça veut dire اولا اللي يعني يدير تحقيق وي analyser شوية هادو les paroles، كيف le président de la République اولا ما على بالوش باللي ال ministre تاعو ولا راح. هذا اولا، وثانيا علاه قال له ولا من l'Algérie sain et sauf؟ هو ماشي قصدو باللي l'Algérie ما هيش امنه، non, c'est loin de là. Donc نروحو نوليو ال problème. Donc هذا Jean-Marc Ayrault هذا عنده problème avec la justice، هذا عنده des problèmes avec la justice. كي كان maire تاع Nantes كان يدي des projets بالمعرفه. Donc انت مثلا entrepreneur، يعطيك un projet، الحمد لله. Donc الواحد، excuse me، الحمد لله، donc الواحد اللي بغى يدير un projet في la mairie تاعو، l'APC تاعو، كان يمد بالمعرفه. Donc la justice, normalement هذا يدخل السجن 1997، 95، 97. Donc من المهم شكون اللي حاكم les dossiers تاعو؟ هذا فالس، هذا les dossiers تاعو محكومين عند فالس هذا، لانه هو l'Intérieur وعلى بالو كاع واش كاين مقبل déjà يولي premier ministre. Donc روحوا لجوجل شوفوا كاع les problèmes اللي عنده هذا Jean-Marc Ayrault هذا. وزيد بزياده، donc نوليو لهادي. Donc قراو هنايا، لان Valls préféré pour remplacer Ayrault. Donc تشوفوا هنايا لان هو اللي او يلعب له في les coulisses باش يولي premier ministre. OK، هذا وهذا déjà هضر مع هولاند على هاد الشغل وعنده شعبية باش يولي premier ministre. Donc روحوا ل Figaro، ال Figaro تشوفوا هذا. نزيدوكم هايلك. Donc كاين une affaire بيناتهم، كاين une affaire بيناتهم. وقال لك هنايا Jean-Marc Ayrault prend sa revanche. شفتو؟ Donc il y a des problèmes قبل هاد l'histoire اللي صرات وين Hollande il a annoncé هذيك la parole. علاه؟ كي قالوا وليت sain et sauf لان عندهم un problème، على هذا قال له وليت بسلامه، لان ما بغاش يروح مع هذا ما بغاش يروح مع هذا pour la visite هذيك officielle l'Algérie. Mais François Hollande l'a poussé de venir avec lui, mais après قال له وليت بسلامه. Donc انا نقول لكم كاين un problème على هذا ولا بسلامه، لان عنده un clash مع هذا normalement في السجن، normalement هذا يدخل السجن. باش تشوفوا هاي Manuel Valls et Jean-Marc Ayrault ne sont pas fâchés. Donc كاين ما على باليش هنا لا يكون الصوت، mais خليني نديرها هكذا. Rien ne serait pire que d'entretenir sur ces sujets-là la confusion. نعم. Donc c'est ça le problème. Donc هايليك واش صرا. نسمع la publicité هادي. شفتو؟ Donc il y a un problème entre les deux. على هذا قالوا وليت بسلامه. Donc حنا directement رحنا هضرنا لا فلان الجيل الجديد البوتفليقي النظام البوتفليقي. هي كاين une histoire الناس ما تعرفهاش، هي كاين une histoire الناس ما تعرفهاش. Donc اذا حنا ما نعرفوش واش صرا. Donc هاي لك ال président ال ministre de l'Intérieur. Écoutez, monsieur le ministre, puisque vous avez été en charge des affaires européennes, sur ces dossiers, vous connaissez bien, nous devons, me semble-t-il, chacun à notre place. Avec le Premier ministre. Vous voyez bien qu'on n'est pas fâché. Et que je travaille avec plaisir sous l'autorité du Premier ministre. Revenons au sujet. Allez. Allez. Revenons au sujet. Revenons au تشوفوا هنايا ال problème. Donc الناس اللي افونسات هادو باللي c'est des insultes envers l'Algérie، هما ما على بالهمش exactement على François Hollande قال هكذاك. OK هو على بالي il y a un problème entre les deux، على هذا قالو sain et sauf. Il y a une autre chose, des fois نقولو فهو كما نقولو مصائب قوم عند قوم فوائد. Donc هذا François Hollande كي دار هذاك ال discours دارو مع هادو ال CRIF, Conseil représentatif des institutions juives. Donc هاد ال CRIF il a parlé avec Sarkozy. Maintenant il parle, il négocie avec Hollande باش pour envoyer une délégation des juifs pour prier باش يجيو يصليو en Algérie على les cimetières تاع لجدودهم. Mais donc l'Algérie n'a pas voulu هادو les gens يجيو. Donc c'est déjà François Hollande à maintes reprises il a essayé de négocier avec l'Algérie ما قدرش. Donc le fait que François Hollande قال هكذا باللي كي تروح l'Algérie ما توليش sain et sauf. Donc il a donné un message pour le CRIF هذا. Il a donné un message pour le CRIF. Donc après كي سلكوا هادو la réunion avec le CRIF, donc داروا le 70th anniversary. Donc Donc كاين une délégation منهم، كانوا جماعة ثم اللي ضحكوا ولا ما ضحكوش، راحوا عند هولاند وتكلموا معاه directement après المقطع هذاك، après الهضرة هذيك راحوا عنده. Donc ils ont déjà changé d'avis. كي قال لهم ما تروحش، كي تروح l'Algérie تولي بالك تموت، بالك ما تولي sain et sauf. Donc déjà la parole هذيك elle a changé le parcours تاع le CRIF هذا اللي بغاو يجيو l'Algérie باش يصليو دائما، chaque année يجيو يصليو، فهم؟ Donc هاد la parole هادي اللي قالها هولاند، c'est un message direct pour les juifs هادوك، خلاص ما يزيدوش يسقسيو يروحوا l'Algérie باش يصليو تما. Donc كيما قلت، مصائب قوم عند قوم فوائد. Donc كيما قال الكلام هذاك، هو الكلام هذاك il voulait parler sur la situation et le clash entre Valls, le ministre de l'Intérieur, et aussi le Jean-Marc Ayrault, اللي هو le Premier ministre. Il y a un problème. Et aussi Valls عنده des dossiers sur Marc هذاك Jean-Marc، ما بغاش يخرجهم الان، mais بالك يخرجهم، you don't know، يعني ما على بالكش، فهمتوا؟ هاي ليك la différence بين الناس اللي تشوف هذاك، شافوا برك الهضرة هذيك direct زعفوا le ministre des Affaires étrangères algérien، الجيل الجديد، لا فلان رشاد، surtout رشاد طاحت على l'Algérie، السيادة الوطنيه، يعني خلقوها. بصح الناس اللي راهي ذكية على بالها بلي y a un problème entre les deux personnalités politiques. Il y a un problème, donc François Hollande il a dit كي راحوا dans le même avion, donc il a dit وليت sain et sauf sur ça. Une deuxième des choses, c'est que le CRIF هذا il lui a donné un message clair et net. ما يزيدش كاع يسقسي يقول له نديرو négociation باش نروحو l'Algérie باش نصليو ولا نديرو pour demander leur bien، فهمت؟ Donc le monument، دارو un monument normalement، شفت هادو ال mémorial، c'est un monument باش يديروه normalement في l'Algérie. Donc خلاص ما يديروش في l'Algérie هذاك، donc هاو داروه en France. Donc il le représente à la mémoire des gens, des juifs inhumés en Algérie، يكون الاسماء تاعهم، بصح راهو en France au lieu يكون في l'Algérie. Déjà هذا normalement يكون في l'Algérie ال mémorial هذا، بصح l'Algérie n'a pas voulu هادو يجيو كاع l'Algérie. Donc c'est un message clair et net. اخويا فرانسوا هولاند اللي il était le porte-parole تاع l'Algérie، قال لهم اودي ما تقلقوش رواحتكم، ما تجيوش، فهمتوا؟ Donc les gens قبل ما يطلق هكذا القناة كاع، الشروق، النهار، رشاد، المغاربية، y a personne اللي شاف باش ي étudier هاد le cas، est-ce que عنده يعني خفايا la parole هذاك اللي قال. هو il n'a pas désigné على l'Algérie، ما قالش كاع بلي l'Algérie ما راهيش امنه et tout. Donc maintenant l'UMP شدو هذيك، لان علاه؟ Y a tellement de projets, pas tellement de projets اللي l'Algérie بغات تسني مع la France. واش دارت؟ جابت ال Chinois، غدوه من ذاك جابت le ministre des Affaires étrangères chinois. Donc حنا يلا شفتو، donc ما يقلقوش رواحتهم، على بالهم باللي c'est pas seulement la France, y a des gens, y a des fournisseurs, y a des gens qui veulent investir en Algérie. Donc ما يقلقوش رواحتهم، لو كان تروح لهم l'Algérie يكوليو direct، يموتوا. وفرانسوا هولاند c'est grâce aux Algériens de France اللي ولا président، parce que ils ont fait يعني une manifestation, يعني un mouvement très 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 considérable pour se mobiliser contre Sarkozy. الآن شفتوا واش صرا. OK، donc المشكلة بانت، المشكلة بانت، mais الناس لازم تعمق في ال problème هذا. اتهلاو في رواحتكم.